Tveir óharnaðir unglingspiltar. Þrír grómteknir alþýðumenn. Óveður. Uppgjör. Dauðastríð. Fegðarför yfir örfoka land. Hverjir voru reynistaðabræður? Hvernig var þeim innanbrjósts og hvað höfðu þeir í mati? Saknaði Einar mömmu sinnar? Hefðu þeir nokkur tíman orðið samir menn? Hefðu þeir komist lífs af? Slíkum spurningum geta aðeins afturgöngur svarað. En þó hjarta slái enn í brjóstum okkar, getum við teikt okkur til þeirra inn í svartnætti gleymskunnar og slegist í för með þeim fram í skínandi víðsýni íslenskra örafa. Þar blandast muldur framliðina við hófatak aldanna og öðru hverju gellur við skerandi kvak glatara sálna. Þegar öll von er úti, sviftir náttúran blæju fegurðar af nöturlegum andlistráttum sínum. Að endingu gnæfir líka borgin ein upp úr auðninni sem torræður minnisvarði, einsemdar og fallvallleika.